Ghlac Comhchoiste Oireachtais Trádála Oireachtais Cinine molla a chuir faoi ráid an aire aigeis go gcuineoch Údarás na Gaeltachta a ról fiontraíochta. Roinne an coiste sin ainún gúte moltaigh an roinne aigeis hain go gurí deidir le dúlgas fiontraíochta an Údaráis. Bei seo an chéadú riomhgurta go cuireadh Údarás na Gaeltachta teachtas cór Comhchoiste Oireachtais chun cuasaí fiontraíochta a phlé. Tá brú le Tá chur chósaí bhuiséad an Údaráis le tamla nuas agus chur an príomh bé mar seo. Lancashire le bonúsach chur stríonarin agus beidir gur eisteachlibh go luúthaine seo. Tá líon fór na leidaithe an Údarás ó 130 bidí hartar nícha cúig le dornan blianta nuas. Tá gá le dornan beg trúr na cethar sainolaithe ard cháirithe le tortaisteach an bhuireann le aighort an dúshlán fostaíochta in san réimse inéistíochta a chathairithe. An ainún moltaí tá dinta ag an roinne aigeis nach meach féin fiontraíochta ag Údarás na Gaeltachta bhil an Comhchoiste Oireachtais inniu. This committee calls on the Minister for Community Equality and Gaelic Affairs to ensure that Údaráis Gaeltachta retains its primary role as a government agency that oversees and directs investment into Gaeltacht areas. Captain Gaben rud bahásúil ar fad, tíbh mud an slé agus an díosbóireacht. Ná gur ghlacú le rúna go deireadh, a taú le éileamh an Údaráis, go mbeadh féin fintar ag an Údarás in éon athrú a thiocchas amach anseo faoi de stratéis ná in éon athrú eile agus go gcuirtear an rún sin ar aige dí an teire aigeis. Ag freastal freisin ar éisteach an le inniu, bhí comisiún forbartha inniuthir agus airport na Gaillimhe agus plé á dhéanamh go sonrach ar dhéalagur ar na héireanna Arbert. Runamach nummer NuachtTG4510.avi ag teachláin.